Oke, langsung saja kita pijat titik refleksinya. Cara memijatnya kita bisa menggunakan ujung ibu jari tangan. Jadi titiknya persis di lekukan leher bawah. Jadi di titik ini, kalaupun kita sedang tidak batuk, jika ditekan kadang kita batuk. Ini artinya ada reaksi tubuh untuk mengeluarkan zat-zat yang ada di saluran atas pernapasan agar